Bon, pezh on bet souezhet bremañ da on eo gwelet ar peulioù an telefon marse un dañjer forzh pegement rodellet tro-dro. Me gav naet drol kwa, na zo ur peul telefon hag a zeus leun a filennoù un dañjer leun ro. Hag skoude an telefon a vale mat petre pa vez torret ba 'z ket me chacha war an neudenn dare hag a stag anezho kwa. Mont a ra mat setu. En all bon pezh am eus pezh am bet souezhet eo gwelet an dud zo war ar moto mod-se hag int giz-davet da vont war an hent kwa, stag-ha-stag tout hag alies pa vez daou war ar moto n'eus ket met ar blenier neuze ar c'hask. Ar re zo war-lerc'h ar vugale vihan zo war ar penaos ar réservoir n'eus kask ebet ganto kwa. Bon, hag eveloc'h an doare ar ruioù, bon, bez' eus kirri-samm, bez' eus motoioù leun, a-wechoù ez eo unan gant e garr morse o vont o verzañ legumaj kwa. Adarre peulioù. Broioù Azi eo alies mod-se ha n'eo ket nemet e Nepal. Emañ zo verzañ legumaj, hein, bon, ez eus tomatez, traoù. An dra-mañ zo un doare ivez da vont alies an zo an tuk-tuk hag an dra zo penaos bon aes eo bon c'hell paseal partout hag bon gwelloc'h marc'had. Zeus ket kalz a otojoù e Nepal abalamour eo Janine n'eus ket lavaret met an hini zo ren an Nepal zo e maoist hiziv Hag ar c'hentañ ministr a zo komunist. Setu n'eo ket gwelet mat kaout un oto. Setu Non, echu eo gant ar maoisted, met difennet eo kaout otojoù prevez. Abalamour d'an hentoù. Dibosupl eo lakaat kalz a otojoù war an hent. Setu dalc'het int evit ar c'hirri-samm hag an taksi. Normalamant. Evel-just, bon, pa vez des tuk-tuk ha traoù mod-se evit kargañ diskargañ an traoù, evit kas ha digas an traoù eo aes kwa. Met ez eus nebeut a otojoù prevez. Normalamant eo difennet. Bon, Gwelet 'vo ya diwezhatoc'h an dra-se zo abalamour d'ar menezioù evel-just hein, gwelet 'vo poñchoù Davot hag a vo kaoz diwar o fenn. Ba, e-dal e-barzh an tiez-komerz, bon ez eus traoù memestra hein, bet aet an ket memes petra eo, met an zo traoù da da zebriñ da sus vras hag alies 'vez gwelet leun a frouezh met lavaret 'vez deomp tout an avaloù e deu deus Bro-Chin quoi. Hag e ya penaos da deus Bro-Anne de traoù ma reer ya. Legumaj da legumaj morse. Bon, e-dal, e Nepal, bon, e nord ez eus menezioù zo ket kalz a dra, neuze zo ma kerez peizanted traoù diwar ar maez, met evit ober enfin ar gwez hag ar peuriñ hag ar chatal. Neuze e-kreiz la maman Kamandou ez eus un tammig draoñienn hag La ma'z eus muioc'h a labour-douar eo c'hreisteiz da Bro-Nepal kwa, le Terai, ez eus parkeier brasoc'h kwa, da vo gwelet ha. Bon, un doare magajenn zo kwa, bez eus traoù da evañ, traoù da zebriñ, traoù giz a vez drebet amañ evit l'apéro, kouignoù leun traoù mod-se. Ya, setu amañ an dra zo bet gwelet deus an dra zo er sell deus a Katmandou. Hag an dra zo bet tennet da Niue da welet un templ boudist an dervezh kentañ. Ha bon welloc'h 'z eus mogidell atav hein. An amzer zo stanket a-walc'h. Bon da petra. Da gentañ e da pa amean ni e oa gor a-walc'h kwa. Setu bon ar c'hor a sav. Hag ouzhpenn ya ez eus poucher maread 'barzh an draoñienn kwa. Poucher zo maread, setu an amzer n'eo ket gwall sklaer. Ni 'neus klasket gwelet ar menezioù Annapurna e-pad pemzek dervezh, n'eus ket gwelet anezhañ james. N'eus ket gwelet anezhañ evit lavarout ar wirionez. Hag amañ ivez c'hellan dija diskouez deoc'h aes eus penaos linennoù a-istribilh. Amañ zo des penaos des feuillets de prière Ar re bon, ni a-wechoù da bediñ eus war an taol int da bediñ. Ar re gant lakaat ar bedennoù mod-se stag d'ar an neudenn hag gant an avel 'ba ar bater az a kuit kwa. Hag aet bon bez' eus merc'halioù bep liv 'neus e signification bennak kwa. Ma 'meus soñj mat an re velen zo evit an tan. Ar re c'hlas evit ar glasvez an natur, ar re wenn skuizh ken, met bon. Al loar, al loar evit ar re wenn. Al loar. Al loar va treiñ. Melen evit an heol, ruz evit an tan, bleuñv evit an oabl. Ah ya. Emañ ar samm-mañ a zo talvoudegezh, en deus talvoudegezh abalamour hennezh a za da garet dour da evañ e menezioù ha da zegas d'ar kêr kwa. Bremañ 'z eus ket e-giz amañ dour neat morse ma kaez mañ ni pa omp bet eno an amzer eo serr a-walc'h da poent-se, ma eo miz Meurzh hag pa sellez deoc'h an dour e yoa o redek 'barzh ar c'hoarioù, an dour eo lous mestra kwa, bremañ tout an traoù 'za da bakañ ar rouer kwa. Setu an anv kirri-samm hag a za da gerc'hat dour fresk evit degas e kêr kwa. Ya, homañ bet lakaet evit diskouez bon penaos emaint oc'h ober tiez hiziv en-dro. E bloavezh 2015 ez eus bet gwall gren-douar eno e Bro-Nepal ma surtout kostez Katmandou eus bet distrujet tiez bravik hag hiziv emaint oc'h ober tiez en-dro hag an doare d'ober an tiez eo e ran lakaat houarn maread atav pa vez penaos anv d'ober un ti e vez leun a houarn partout kwa. Lakaat houarn maread, vez graet peulioù gant simant, neuze graet un treuz da bakat bep peul, ya bep tu kwa. Hag gant simant ya, ha goude-se neuze e vez an vez klozet an abadenn gant brik kwa. E Nepal e ran brik maread hein, brik gant pri kwa. Hag amañ-se eo solutoc'h, bon, dal pa vez graet kren-douar ma vez ket bet pe brik pe mein, An naig bil en e boull dindan nebeut amzer kwa. Lec'h morse eo solutoc'h kwa, zo traoù stag anezhi. Hag a-neuze, tud mareet war ar chanterioù, bon, ar merc'hed giz ar gwrac'hed, maint tout Robert Simon, hein, ez eus ket, eno ez eus ket kemstre ar merc'hed hag ar gwrac'hed, tout deus an labourat kwa. Ah ya, an amañ 'm ket ivez. Bon, bez eus giz ma merc'h a vro e-giz-se, ez eus plastik, leun, leun, leun plastik. Bon, Pa vez pa vez c'hoant kempenn dirak da di pe da stal e vontez ar plastik pelloc'h gant ar valaenn kwa. Ha goude-se ba gant an avel e deu ar plastik morse da verniañ kwa. Bep an amzer petra emañ an dastumat ne vezan ket. Ya, ha amañ an dra all, penaos an dra zo sier sap hag a zo morse bet gwelet morse e kêr hag ar dra me soñj a zo evit mirout eus an dour-beuz penaos da vont barzh an tiez hag bon klevet 'peus aes ket pell e penaos e Pakistan ez eus bet dour-beuz kwa hag eus bet tud ma 'm eus meur a hini zo bet beuzet hag bon e broioù-se ez eus ar blenier an c'harr-boutin lakaet ez eus c'hwec'h pennad amzer 'pad ar bloaz kwa. Bon ni pa edomp edo brav an amzer, sec'h, goude-se dour bravik, dour beuz hein, miz Even, miz Gouere ha miz Eost kwa. Hag a-bremañ e ver a miz Here eo miz yenañ tout deus ar bloavezh kwa. Goude-se e krog an dro adarre an amzer kwa. Hag pa vez dour beuz, ba eo ret dezho penaos Stankañ buan dirak an tiez evit lakaat an dour da vont pelloc'h kwa. Hag e ya en dra all zo on bet souezhet ya pa peus erru emaint oc'h ober fecher war bord ar ru morse er foz emmet ledander hag emmet donder kwa. A-se lakaan ur blakenn simant war gorre ma ket an dra zo evit pakat an dour pa vez re a zour 'barzh ar gwez kwa. Met pezh a zo diaes eo Ar plankenn simant lakaet war gorre, pa base ar c'harr-samm war gorre, lakaomp ar blakenn a vez gwaret tout kwa. Setu se e vez un tamm toull ka chom morse 'pad pell kwa. An amañ zo 'ba penaos e monumant bennak hein, 'meus ket soñj ket Ur stupa eo e-barzh ur gêr kozh a zo anvet Badan ya hag aet e vez gwelet anezho bon graet gant brikennoù hein pas mod a-vremañ met penaos kêrioù brav-kenañ ha kozh-kenañ a zo tro-dro Katmandou. Unan diouto a zo bet gwall distrujet gant ar grenn. Pa 'z eo bet an douar o krenañ. Atav tiez kozh ha ma zo doare evit doare Lokronan met kalz koshoc'h c'hoazh. Pas tout à fait a-dud. E brav-kenañ, brav-kenañ hag evel bon kafe memes. Met memestra 'vel Lokronan 'z eus kalz a stalioù evit gwerzhañ des souvenirs. An dra-se zo pep lec'h ma vez touristed evel-just e vez traoù da werzhañ, artizan traoù artizaned ya. Ha evel-hoc'h prenecher kozh ha tro-mod-se kwa, doare tiez graet e-giz ma vez graet d'ar poent-se kwa, n'on ket ar Grennamzer sur pe a-raok memes. Ya, an dra-mañ zo en iliz gant pemp doenn kwa, an dra bet gwelet alies eno 'barzh ar c'hêr-se kwa. Un templ, un templ. N'eo ket un iliz, un templ. Un templ. Kaoz a vo diwar-benn ar relijion goude-se. Nebeut a ilizoù. Bon, bremañ ez eomp-neu da gentañ 'vo skrivet digeriñ klas setu me zo graet. Bremañ emaomp el labour-douar.